Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spot's where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of
news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa. Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, gainin mo malilinawan. si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolan dyan, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City, yan po sa siyudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning!
Magandang umaga po, Papadong Kanyo, Sir Jerbs Burillo, kaya Bolaños Burillo, Sir Mori Kulipat, Madam Maria Elena Yamamoto, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes, Friday na po. Uy, petsa 19 na po kita ngunyan kang bulan na Hunyo, taon 2026. Sabayan po nindo sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-istorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyang June 19. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Oy, sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, ninanggadan sa kuyang pagirumdum sa Indo ha. Pagday po kamo imbitado, day nanggad kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tamalang support. Pasma ang aboton nindo kayan sa kalibak digdi, libak duman. Kaya pagday po imbitado, day po tabi kamo magduman. Bakong iyo tabi ihada. Oy, duman man po sa may mga kasakitan, parahay na tabi kamo. May mga kamunduan na samuya mampong pakikidumamay. Oy, sa may mga kasakitan, parahay na tabi kamo ha. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Kasyaman sana po ang nakakaaram ka. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya. Ngunyan, paki-guide mo tabi kami, Lord. Kan samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa, asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kan samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni an sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Ngunyan pong Biyernes, Friday. Digdi po yan sa BicolNet TV, kasurug kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Aduon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lampang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto mi sana po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit and bawal man po ang ma-stress
sa mga panahon po tabing arog ka ini. Sa umaga, gising na, balita sa Serbisyo riwa. asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Lahat mahalaga, kasama si Manny Moxea. Boses na maghahatid, balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, Serbisyo reparo asin ang reparo. programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana. Serbisyong totoo, so tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana. Serbisyong totoo, so tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo, kumpleto. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Aga na, Bicolandia! Oras na para magugma. Yan, dapat permisa na po kitang maugma. Oy, mga tugang, good morning. Sa bagong aldaw, Ma'am Malulim, good morning. na malinaw. Di Biyernes na po kita ngunyan. Ang sa indong kaibahan, Friday. sir na may kredibilidad. Makaskason po ang aldaw ano. Asahan sa Lunes pasada ngunyan Biyernes na. prinsipyo. So ibang mga LGUs day pamantabi sinda nagbabalik naman sa regular na pagtrabaho Lunes hanggang Biyernes. Kay panin, Ang Tabaco City nagbalik na ano kaya Lunes hanggang Biyernes na ang laog ninda sa opisina dyan sa City Hall. Kaya ngunya na Biyernes igwasindang laog. isyo. So ibang mga LGU dai pa kaya ngunya na Biyernes wala sindang laog. Ang sa indong boses. Sige taba katabi mabuyo ka mo magduruman ka mo sa ibang opisina kang LGU. Siyaan mangingin, Pag Biyernes baga ta 4-day work week sinda. tae matata. Baka tabi mabuyo ka mo sayang kang pamasahin nindo. Yo. Sa aga-aga, Anan mga paitangon yan na Biyernes. servidor na Oy tabi Sir Jerbs kasudma nakapasyar kita dyan sa Isla kang San Miguel. sa puso kan banwaa. Marayo na palan dyan na di. Manmukse Ay tinampo na palan dyan na pasiring duman sa hasinda no. ang mga isyu. O kudi so mga barangay officials kasabay so padi duman sa Isla kang San Miguel. Asin mga taga San Miguel tabi mga pudan may pangapudan. Sa serbisyo Sa satuyan mga opisyalis kan syudad maging kay Congresswoman Crisel at dae na sana databi magkaigwaman sinda numanin Community College. aga-aga. O tanganing so mga taga San Miguel pag nagkuliyo na Unay boses dahil na mabalyo pa sa dagat dumana sinda mga klase mga isyu. ang aning makatipid na sa gastos ta mga tirios mambagan niya unjang
tas yung iba mga klase sa sentro kang tabako, syempre mabalyo sa dagat, maboard, Sa magastos pa. publiko Pero kung may community college na nga digdi sa mo, may integrity. diretso tabing makakapagklasean sa tuyang mga katugangan dyan sa Isla Kang San Miguel. Si Mr. Oh. Hultana sa aga-aga. Pero unian maray na bareta dyan sa Malinaw. Kapidor na tunay. Ang Malinaw Community College tabi mga tugang pasado na sa Institutional Capability Check kang Commission on Higher Education o kaya CHED. Kan Bicol. Kung ang San Miguel nangangapudan pa sana na magkaigwa ki Community College o dyan tabi sa Banwaan kang Malinaw, malapit na! Sa puso kan Ayan, nasa proseso na po sinda baluan. and posible sa 2027 Mangin husto. makabukas na tabi dyan kang community college dyan po sa Banwaan kang Bagong Malinaw. Ninang MG Regino, good morning. Show publiko. Kay Ma'am Jocelyn Camo Karina, maray na aga po sa Gabos. Tae matatako. O ni man ang mga bad news. Aga-aga. Iling na nindon, day papalan ini. Oy, may saro tabing police major May boses kan kat. dyan sa Camp Ola mismo, ano? Sa puso. Dyan po naka-assign sa PNP Medical Service, ano? Arestado man po sa entrapment operation. Kapidor kan Bicol. Naghahagad na ini ki 38,000 pesos duman sa mga PNP applicants Anal daw. para makapasar naman sa PNP medical exam. My God, ano na tayo? Sus Maria, ano man na pahit ini, sir? Hulbotana. Sa pagkaaga. Ano man in, sir? Lindo may Sus Maria, midyur na. dor na tunay. Boses Nangungutong ka pa dyan sa mga aplikante. kaya. Nganing ipasarta ka sa dangaya, magtao ka ki 38,000. Anang Batana. tatalak. Ay, pagka mo na kontento kan sweldo nindong haralangkaw na opisyal pa ini. Sa indong boses. Inapay tayo di uni pa. Ogon. Manoy unan. Serbisyo Manoy unan ka mo. ko. Siyaan mangingenot. May Ali kami dyan kang arin ito kan sarong aldaw dyan sa si Mr. Hul. ano na nga ni tabi bus unan so resto mo dyan. Indo darang. Dyan sa tinalingaw ko ba kay taram ko so dati. Siskan totooan. Man Puerti mansuro haram pang mi dyan sa tiwi. puso kan banwaan. Bangan nga may tabak festival yaong kadigi sa tiwi. Sa indong boses. Baliktad ka man niya pag may koron festival day ka man nagdidigdi. Sa serbisyo publiko. Uni pa! Mga makagulong-gulong bareta, tracing LTO, personnel, o dakop man po sa entrapment operation, Aga-aga. nangungutong man, Anpa. inay ko po. Na tunay. Boses kan totooan. Man mo Grabe ang kurutungan ngunyan. puso kan banwaan. Saro pa! Man mo Saro man na lalaki arestado man tabi sa entrapment operation kang NBI ta nagpapanggap ining taga-aliko. mata. Kung Nangungutong man. ayon nin Ay ano na inin mga bareta gini. sa indong boses. Kanakaaging simana may nangungutong midya-midya. Dakop man. Nangutong duman sa peryahan. Una ngayanin dumapahod dyan man ang midya-midya. Pag-asa. Kung may pulis na nangungutong, may taga-LTO'ng nangungutong, may nagpapanggap na taga-aliko nangungutong, ang midya-midya daiman mapahuri. Salbatanan mga paitay na yan. Bicol. Ay nako ninang. Ta. Kumpleto anal daw. Alas 7:19. Mga tugang kuan tatabi mo ng linya ta naka-standby na tabi ang pag-asa. Aramon ta mo na tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nasa linya ng pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat at live mula rito sa Pag-asa Weather Forecasting Center
Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Biyernes, June 19, 2026. Sa ating latest satellite images, makikita po natin patuloy pa rin yung pag-iral ng easterlies. Ito yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko na magdadala pa rin ng medyo mainit na panahon sa malaking bahagi nating bansa. Sa ngayon, nakaka-apekto po ito sa bahagi ng Visayas, sa Central at sa Southern Luzon. Asahan pa rin natin, malaking bahagi po na ating kapuluan ay patuloy na makararanas ng medyo mainit na panahon, bagamat posible pa rin ang mga localized rain showers and thunderstorms sa dakong hapon hanggang sa gabi. Kaya natili pong nakatutok sa mga updates ng Pag-asa upang malaman nyo po kung saang lugar magkakaroon ng mga thunderstorms, mga isolated thunderstorms and rain showers. Nag-issue po tayo ng mga warning. Samantala naman, yung minomonitor po natin na low pressure area ay naging isang bagyo na kaninang alas 2 ng madaling araw. Ang huling lokasyon po nitong tropical cyclone na nasa labas pa ng PAR or ng Philippine Area of Responsibility na sa mahigit 2,000 kilometro silangan ng Eastern Visayas. Ang lakas po nito ay nasa 55 kilometers per hour, yung hangin po nito malapit sa gitna, habang yung pagbugso ay nasa 70 kilometers per hour. Kumikilos pakanluran sa bilis naman na 15 kilometers per hour. Wala pa pong epekto sa ating bansa itong bagyo, pero inaasahan po natin na ito ipapasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Posible po by tomorrow late night or sa madaling araw po ng linggo. At kayong posible po maging track nito ay kikilos pa hilagang kanluran at posible rin po na maliit pa sa ngayon ang posibilidad na tumama sa kalupaan ng ating bansa. Kaya tumutok po sa mga update ng Pag-asa para dito sa binabantay natin na bagyo na maaaring pumasok ng PAR. Ngayong araw naman dito sa Luzon, inaasahan po natin malaking bahagi ng Luzon ay patuloy na makararanas ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Posible po mainit pa rin sa tanghali habang lumalaki ang posibilidad ng mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura natin sa Lawag sa 25 to 33 degrees Celsius, sa Baguio 17 to 25 degrees Celsius, habang sa Tuguegarao 26 to 37 degrees Celsius, sa Metro Manila naman 25 to 34 degrees Celsius, sa Tagaytay 23 to 31 degrees Celsius, habang sa Legazpi 26 to 33 degrees Celsius. Sa dako naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, ang Palawan makararanas din po ng mga isolated thunderstorms and rain showers. Agwat ang temperatura sa Calayan Islands 25 to 33 degrees Celsius, sa Puerto Princesa naman nasa 26 to 33 degrees Celsius. Mga pulong-pulong pag-ulan, pagkulog din ang mararanasan sa bahagi ng Kabisayaan, habang ang agwat ang temperatura sa Iloilo 25 to 33 degrees Celsius, sa Cebu naman 27 to 33 degrees Celsius, at sa Tacloban 27 to 33 degrees Celsius. Ang Kalakhang Mindanao naman ay makararanas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan, pagkulog din, lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura sa Zamboanga City nasa 25 to 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro 25 to 32 degrees Celsius, habang sa Davao nasa 25 to 34 degrees Celsius. Sa lagay naman ng ating karagatan, wala po tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. Banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng karagatan. Ligtas sa pumalaot ang mga sakyang pandagat at malilit ang mga bangka na pumalaot po sa ating mga karagatan. Bagamat kapag may mga thunderstorms, iba yung pag-iingat po, lalong-lalo na yung mga malilit ang mga bangka na kung minsan po kasi nagiging malakas pag-alon ng karagatan kapag may mga thunderstorms. Narito naman yung ating inasa magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Makikita po natin, posible nga pong pumasok ng PAR or ng Philippine Area of Responsibility itong bagyo na nasa labas ng PAR. At dahil po doon, yung mga kaulapan na dala nito ay maaaring magdala ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa bahagi ng Mindanao at Visayas bandang this weekend, lalo na po bandang linggo. Samantala naman sa pagkilos po ng bagyo, pahilagang kanluran nga po, posible naman na matrigger nito ulit itong habagat or southwest monsoon. Kaya naman, pagdating po ng Lunes hanggang Martes, posibleng maging maulap yung kalangitan na may mga pag-ulan. Sa may bahagi naman ng Visayas at Southern Luzon, at maaaring din po magkaroon ng epekto sa ilang bahagi ng Central Luzon, kabilang na rin yung Metro Manila. Pero patuloy pa rin natin ito i-monitor, lalo't-lalo nga po na nasa labas pa ng PAR itong bagyo. Itong latest naman po na track ng bagyo, narito po siya. Base po sa ating latest track, uli po, posibleng ang pumasok ng Philippine Area of Responsibility itong bagyo bukas ng gabi or madaling araw po ng linggo. At kapag pumasok ito ng Philippine Area of Responsibility, tatawagin natin ito sa local name na Francisco. Pang-anim na bagyo na po ito ngayong taong 2026.
At dahil nga nasa karagatan pa rin, posible po na patuloy itong lumakas at maging isang typhoon category. Pag sinabi po nating typhoon category, kung tatama ito sa lupa, aabot na hanggang signal number 4 yung lakas niya. So yun po ibig sabihin kapag typhoon category yung bagyo. Base naman sa ating track, makikita nyo po itong ating own of confidence, ay posible po kung lalapit pa yung bagyo, maaring maapektuhan nito, yung mga kaulapan or yung mga hangin nito, yung bahagi ng extreme northern Luzon. So sa ngayon, hindi inaalis yung posibilidad, bagamat maliit nga yung chance po na tumama ito sa lupa, maaari pa rin tayo magtaas ng tropical cyclone wind signal sa may bahagi po ng extreme northern Luzon or ng northern Luzon kapag dumikit po itong bagyo dito sa bahaging, sa hilagang bahagi ng ating bansa. But again, malayo pa po kasi yung bagyo, kaya posible pa rin magbago itong track na ating nakikita sa ngayon. Kaya patuloy pong tumutok sa update ng Pag-asa. Ang ating araw naman ay sisikat mamayang 5:28 na umaga at lulubog, ganap na 6:27 gabi. At sundan pa rin po tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook, sa YouTube at sa dalawang websites, pag-asa.doc.gov.ph at sa panahon.gov.ph, at meron na rin po tayong mobile app sa Panahon po, so maaari nyo pong i-download po ito. Dahil kanina ko pa po binabanggit, no, marami pong mga isolated thunderstorms na mararanasan, so para po updated po kayo, maaari po kayong tumutok sa iba't ibang mga websites, i-follow nyo po iba't ibang mga websites at social media platforms ng Pag-asa para updated po kayo sa mga inilalabas nating thunderstorm advisories, rainfall information, heavy rainfall warning, at flood advisories sa buong bansa. At live naman nagbibigay update mula rito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako si Obet Padrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas sa Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed Friday at weekend. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi Kuya Unan Resto Bar dyan sa TV. Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon, may pigbabantayan na LPA nasa luwas pa kang par. And pwede databing lumaog sa agang banggi o kaya Domingong maaga sa Philippine Area of Responsibility. Pero salit ang chance na tumama initabi databi sa sa kadagaan. So paglaglaog sa par, posibleng o kaya po doon iniong si bagyong si Francisco, pang-anom na bagyong niya na taon 2026. Tabi Choterso Liander, Sir Willie Nobora, Boss Enrique Buergo. So arog palan kay niya, tama narunduman ko kang medyo aki-aki pa kita tabi Kuya Unan Resto Bar, Sir Jerbs, na pagmapista na baga sa tabako, may mga pag-uran-uran iyan. Adi, ta San Juan, bako, may mga pag-uran-uran kaya ngaya sa Lunes hanggang Martes, bisperas na iyan sa tabako. May mga kalat-kalat na mga pag-uran-uran. Tapig huhugot baga so habagat iyan magdadaranin mga pag-uran-uran. So narumdum ako, may ibang lugar baga pagpiesta sa San Juan, may durugdugan kitubig. May pigdudurugdug kitubig. Pero rin sa tuya bako yan uso. Duman sa Metro Manila, may mga nagbuburongagan dyan, yugon man malawag sa opisina, dugdugon mo kitubig. Bako mo yan na nasa loob kan jeep, tapos dudugdugon mo ki tubig. Maray nga nga kung malinig man sa tubig, kung nang titrip man maati ang tubig na pigdugdog ay inaay burugtian talagang luwas kaya. Maray digi sa to tabako man uso yan. Adi. Okay, sige tabi mga tugang alas 7:29 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tanong muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo.
Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa na yan, makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. O dyan iyan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi ki dorm, boarding house. O dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan kay Madam Maylin. Ohayo gozaimasu. Ingat po, pirmi. Siring Mantabi, mga tugang, ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo kang Bagong Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, si Cap Susan Nabur. Dyan sa Barangay Estancia, Siringman. Ang programang inidara po sa tuya ni Board Member Attorney G.I.O. Bungaw, Board Member Attorney o kaya Board Member Carol Siga and Vic Siga Jr. Kasabay taman dyan ang Sibraga Isliner. May biyahe po yan haling Tabako pasiring sa Metro Manila. Sibraga Isliner. Yan po mga tugang, mga kabayan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo Asinripa. Nanganing maaraman ko, ano ang muya mo? Ining palaog tabing raot ki panahon ng forecast kan pag-asa day man matama sa daga. Malaog lang sa pa. Yo. May gusto ka sa kuya, sabihon mo na Basta suday imbitado day tabi magduha. magustuhan. Ayan. Oy, good morning tabi. Manay Cordobales kamo. Talagang Nakapasyar ako dyan sa Kuya Unan Resto Bar. Pertiyon so may sabaw. Nakapasyar kita dyan. Tangayata sabi ni Kuya Unan. Tangaya opening ngaya kang tabak festival nga tayong ka sa tiwi. Baliktad ka ngaya talaga. may gusto ka sa Pag may okasyon man nga digi sa tiwi, wala ka ma. natulog. Ano nga nangyari sa imo? Gustuhan Kailing mo na ngayon may okasyon sa tabako, yaong ka sa tiwi. Pag may okasyon sa tiwi, wala ka man sa tiwi. Ay, manalalaknit man yang iniyo. Sige! Uy, alas 7:33 na tabi, mga tugang. Ihanda na tabi ang mga tsinila, sapatos. Manay Gina. Apuda na si Manay Alice, tahuni na. Paroso-roso na mo na kita. Serbisyo Asinripa. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moksea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Ano tabi, Manay, pwede na ining jingle kong ini sa 2028. Ay tinutugunan Manay. bawat Kuya Unan Resto Bar. Ano pwede na ini? kikinggan. Sa 2028, pwede na ini. Idor ng masa, laging handang tumulong.
Partihon nga yan. Sa pagkaaga Pag inapod na ako sa entablado, dahil na ako matiwa-tiwa. Chacha para sa masa. Maparuso-ruso na sana ako. May malasakit sa kapwa. At ngaya, pabiluhon mo muna kami magparuso-ruso. Kapag lingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Oy, ngaya. Sabi ni Manay Pebulata, good morning. Sa umaga, boss, Kari kaya, pwede mi ngayon sayawon ni Padimo. Manny Moxea. Apo dado tabi Manay Pebulata si Pading Amar. Gari paito ni Pade. Ibili, Paito ni Pading Amar atras sa bante. isyong totoo. Roso digde, roso duma. Alas 7:37 na. Sayaw ng Sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan. paninindi. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. Makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sida. Madalion po yan makuano dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, Sarat. dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Yo! Oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Pusbilo, ABC President Kapart Abela, Sa pagkaaga, kawan man dyan si Kap Susan Nabor, kang Barangay Istansya, chacha para sa Board Member Attorney G.I.O. Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Sabay man dyan ang si Braga Isliner. sakit sa kapwa. Balik po mga tuga nga sa indong lingkod, ako mapugararay si Manny Moxea, si Mr. Hulbotana tabi ni. Tuwina, Yan pong Biyernes Friday. Mr. Hulbot. Petsa 19 po kita kang Hunyo taon 2026. Sundo kita alas 8. Kaya ano papigalata? Para sa masa, Fight na kita! sayaw ng pag-asa. Serbisyo Asin May Reparo. paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. O, tama na! Tagapagtanggol, Girilid na muna ka mo. lingkod sa tuwina, Patapusan naman niya muna. Mr. Sige. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha
Girilid na. Okay na. Taba 20 minutos na sa natabi mga tugang, maalas 8 na. Di kasuod pasensya ka muhata, di kita nakapag-programa ta, nagpa-share kita dyan. Nagpa-sharing ako Sir Willie Nobura dyan sa San Miguel. Dyan sa isla kang San Miguel. Nag-cover kita kang Sutabak Festival 2026 na pinaggibo dyan sa isla kang San Miguel. Ini ang panduang mayor na aktibidad kang Tabak Festival 2026 na dinara po dyan sa isla. So mga apod kini serbisyo kang sa tuyang lokal na gobyerno kang tabako dinara dyan sa isla. Asin iba pang mga ahensya kang gobyerno. So dakul su tawo na nag-abil kang lalong-lalo na mga nagpa-check up. Mga aki, mga daraga, sultiro, may agum, may balo, may senior citizen. Taigwa patabi kipig taong mga bulong. Yo. So kadakol po so tawo duman sa barangay Rawis. Pinunan po ni Sarong Banal na Santa Misa duman sa Saint Michael de Arcangel Paris, Diyan po yan sa Bisita San Miguel na pinanginutan po ni Reverend Father Agustin Dato. Saro po mo ng banal na misa sa Ginibo. And after kang misa, yun na ito so karaban. Manlaylay na serbisyo dinaraduman so sa City Agriculture na naupo sindanin nin pamurga duman sa mga karabaw asin baka tadakul baga dyan mga kanding arog kayan kudi igwa ko ta duman ki schedule na pagkapon kan mga ayam and the ikos kaya lang daki nag-abil databi gari so mga ayam pinakarao na marahaw na so may pala niyan, may proseso pala tabi yan, Ma'am Rica. Kung halimbawa ikatabi, Ma'am Rica, gusto mong magpakapon, nganing day na magdakulan sa imong lahi. May mga proseso pala tabi, Sir Willie Nobura. Dapat pala day mamahaw, day magkaon. So, iyan mga serbisyong pig-offer duman. So, SSS yaon duman. So, sa Treasurer's Office, so sa daga, mga amilyar, so mga pagbabayad sa daga, pagkonsulta duman, reaon duman. So, civil register. Tanganing, so mga taga-isla, dain na magpasiring pa sa sentro. Magayon itong oportunidad na dapat sinamantalaman kan sa tuyan mga kababayan dyan sa isla na at least makakasave na sinda. Ang pamasahe pa lang dyan sa sakayan, alik ka sa tabako, sa pier kang tabako, pasiring sa San Miguel, 50 pesos man ang pamasahe sa bangka. Tapos kung mahabal-habal ka pa, another bayad na naman. Kaya tabi magayuno na oportunidad dito na dinara. First time dahil ni tabing dinara duman kang LGU so mga serbisyo kan sa tuyang lokal na gobyerno. Kaya dakol so mga nagpapasalamat sa LGU sa panginginutan ni Mayor Ray Bragais na nadara duman sa mga serbisyong arog kay ito. So may mga bulong na tinao, lalo na sa mga aki, mga gurang, mga senior citizen, naghapon ito duman. Sinundan ito duman tabi Sir Willie Nobura kang Budol Fight duman sa barangay Hacienda. Sus Maria Joseph. Ang mga hinaranda tabi duman Ma'am Rica sa Budol Fight, so mga produkto man dyan sa isla, arog ngaya kang so mga seafoods. Yan. Duman ako sa seafoods. Duman ako tuminambay. Duman ako tabi Capraol Bobier Villanueva. Luminin niya sa pagbudol fight. Duman sa may kataning kang native na manok. Makuman nga ito si Pods. Makuman nga ito si Pods.
Sabi ni Kapraol Bobier Villanueva, ako man ito seafoods na native na manok, kung nagtaram ka ngaya, ginibuhan takaman nga digi sa mo. Native na manok pala nga ang gusto mo, dapat ngayang kinaon mo duman sa mga seafoods. O arog ngaya kang crabs, lobster, sugpo. Gari delikado kita pag nagkaon ki mga arogan, crab, sugpo, ano pa. Delikado kita dyan tabi, Sir Jerbs. Kaya, nahiling ko susira. Yan, so mga sira, sumublad, o duman sana ako. Tapos gulay. Tapos so native talagang manok. Dahil ko binuwi Dahil ko binuwian. Yugo-yugon mo ang bangot kang native na manok. Bilog sa napati. Kapraol Bobier Villanueva. Bilog sa na. Pinalamanan kitanlad. Inay. Manamiton so tanlad. Ayo. Tapos ang saro pa, napigpaparahanap ko duman sa isla kang San Miguel. Bago kita malog digi sa tayo mata. Istoryata mo na sa mga na-experience ako kasudma duma. Nagpaparahanap ako kay kamote. Hay niya ko so kamote digdi. Ito palang tabi manong Jeff Bosque. Bosque. Manong Sere. So kamote palang duman sa isla kang San Miguel, giniribo ng ice cream. May ice cream duman ang flavor kamote. Kaya pala nagpaparahanap, hain na yan ako sa kamote. Iyo ko ang tigtuyo ko duman eh. Kubaga pigkakaon ko kamote. Sabi kang saro duman na barangay officials, paano nga sir? Dahil na ngaya kami naglutong kamote, ang ginibumi ngaya, ngani ngaya ma-level up ang kamote midigi sa isla, ginibumi ngayang ice cream. Nem, pertihon sunamit kang ice cream na kamote. Nakaduwa ako ngungit. Ay. Anong sayre? Rimati so diet ko. Bata dahil na, maluya baga ako magkakana. Nagda-diet nga ni kita. Pero di ako nagmaluto kasudma. Di ako nagmaluto. Tinaningan ko sana so native na pinaturo-taririk baga itong native na manok. Natutuhog kikawayan. Duman ako tuminani. Tapos may mga spriton sira. Mga mublad baga. Tapos so kulambutan. Tapos so anito so saro pa saro kang kulambutan, pugita. Duman ako Sir Jebs, pero di ako duman sa crabs tapos sa mga lobster. Yo, di ako kay ito delikado. Bata mainiton ka sudma. Hoy, iba ang init diyan sa isla. Sus Mariang init, mainiton tabi sa isla. Maski may kahoy na. Sa erarom kang kahoy mainiton manggiraray. Diyo. Di pahit ako. Balbalan ko tulos tabi manong Serenso sarong manaw. Kataning ko si Mayor Ibragais. Bangaon ko, itaw ko sa iya sa sarong hita. Tigsaro kaming hita tulos. Di iyang pinupakan ko. May tuminaning man sa kuya. Tinawan ko man, sarong pakpak man niya ako sa imo. Kaya tabi, duman sa kudak na nako ako, ang natada baga sa kuya, puros na sa natulang. Oh, no. Bigdiit-diit ko na sa nata. Mabo yung bumalik sa ko sumanok manong sayre. Puros na sana ribs. Tapos ang natada so palaman na tanlad. Maski suli og wara na. Inay ko po. Oh.
Maray nga ni, taday na rimati naman sa halunan ko kang kamuti ice cream. Pero, dahi man na, diferensya so, dahi man na, dahi man so ano ka di, so halunan ko na ano di. Kapag arog kaya na nakakakaon ako kimalipot, ano man na bagay na malipot, na gakagaralgal ang halunan ko. So, ibig sabihin, maray ang ice cream na kamuti. Tigapot ko nga ni tabi, Sir Jerbs, kung nakakaabot naman digi sa sentro kan tabako so ice cream da iyon naman nga maraya ko kay ni mag-order masiram talaga sa pagkagibok ang kamuti ice cream yo so huni na sa pagtapos kan so banal na Santa Misa si Father Agustin Dato kang Saint Michael de Arcangel Paris dyan sa bisita. Pagkatapos kang misa, may pataratara si Padi. And sabi kang Padi na naka-assign dyan sa isla kang San Miguel na nangangapudan siya in behalf kang mga barangay officials, mga barangay dyan sa isla kang San Miguel, sa satuyang mga opisyalis kang gobyerno, lalong-lalo na kay Mayor Ray, kay Congresswoman Crisel, na tabangan sinda dyan sa isla, na magkaigwaman databi lamang sinda ki Community College. Tanganing susaindang mga estudyante, dai na magpasiring pa dyan sa sentro kang tabako o kaya sa inpang haraning mga eskwelahan arog kang Tiwi and malilipot dyan sa San Jose Community College and Tiwi Community College para databi mabawasan man ang gastuson kan sa tuyan mga estudyante dyan sa isla. Tahalos kadaklan dyan na trabaho, hanap buhay para sira, para uma. And dai man tigkakaya itong so magpaklase dyan sa sentro kan tabako, madagdag mapamasahe sa bangka, maboard, so panggastos pa. So talagang nadidipisilan databi ang mga magurang na mga yaon dyan sa isla. Kaya hagad po ninda sa satuyang mga opisyal natabangan sinda na malagan man lamang tabi ang dyan sa isla kan San Miguel, magkaigwaman lamang sinda ki Community College ngani itong mga nagkaklasing high school, senior high school, pag college ninda diretso na makakapagklase sinda dyan sa isla kan San Miguel. So iyo man na sa mga sentimiento kan mga barangay officials nagari magkakaigwangani sindaki parang signature campaign pangapudan sa satuyan mga opisyal na sana magibuhan kipaagi na magtugdok magkaigwatabi ki Community College dyan tabi sa isla kang San Miguel. Pero sabi mga tugang ni Mayor Ray Bragais na piguurulayan na ninda iyan pinag-uurulayan na nila yan, lalo na ang Committee on Education, si City Councilor Yub Unrubia, and kasabay pa ang ibang mga City Councilor na ang sabi-tabi mga tugang na talagang hihinguwahon man ang gadkan local government. Pero yun na nga ni yan, may mga proseso po kaya yan. Kaya noted naman iyan na mga pangapudan kan sa tuyang mga kababayan o dyan tabi sa isla kang San Miguel. So pemiro pa sana na piglalakaw na ini kan sa tuyang lokal na gobyerno kan tabako dyan sa CHED nganing magkaigwaman ang gada kay Community College dyan. So bali maproseso pag-aadalan sa tabang kan sa tuyang mga opisyalis kang sudyad din tabako o na magkaigwaman lamang ki Community College dyan. Pero ang magayon na bareta tabi digdi tadyan tabi Sir Jerbs baga sa Malinaw nagpoproseso na sindakan sa indang Community College halos kumbaga sa hagyan
Sobra na sinda sa kabanga. And kasuod mantabi mga tugang, nagkaigwa na po nin pag podkeni nagkaigwa tabi ki inspeksyon ang mga taga-CHED dyan sa Malinaw Community College. And ang magayon na bareta sa mga taga Malinaw, Ma'am Ambi Bungalbal, ang sabi digdi, congratulations sa Malinaw Community College. Successfully passed the institutional capability check kang Commission on Higher Education or CHED. Kaya sabi digdi ni Mayor Shi, isang malagang hakbang ang naisakatuparan sa isinagawang institutional capability inspection ng CHED Regional Office Number 5 para po sa Malinaw Community College. Ang matagal na pong pangarap na magkaroon ng sariling community college sa Malinaw ay unti-unti na magiging realidad. Sa mga susunod na taon, mas marami pang kabataan ang magkakaroon ng pagkakataong makapagkuliyo. So, ibig sabihin, tabi mga tugang, halos yaon na duman. And posibleng sa 2027, makapagpuo na tabi, mag-operate ang Malinaw Community College o dyan po sa Banwaan kag Malinaw. Kung dyan sa isla, nangangapudan pa sana sa mga taga-isla, mga barangay officials, kasabay na susimbahan, asin sipade, na magkaigwasindaki Community College, dyan tabi sa Banwaan kang Malinaw. Malapit na magkakaigwa na po dyan ki Community College sa mga masunod tabing taon. Serbisyo asin reparo. Congratulations po dyan sa bagong Malinaw kay Mayor Shi. Oy, taon-taon baka lamang tabi may oras si Mayor Shi makaulay ko duman sa programa sa bagong Malinaw 10 to 11 Mr. Hul para mo ta kay Mayor Shi so kaganapan kasudma ta pigya inspeksyon na Credit ang pasilidad kang Malinaw Community College kang CHED. And sabi pasado na. Wow, congratulations. Sige, at yan tabi ang tabay kamo kaya taba ka lamang librido at yan si Mayor Shi makaulay niya to. ay paninindigan. So, yan natabi mo na. Sa kapwa Tama na muna ang istorya ko kang pagpasiring ko dyan sa isla kang San Miguel. paglingkod sa Basta ang sarok duman sa pinakanagustuhan ko. botana. Ayo man sa nantuyo ko duman ko ta kamuti. Pagas Kundi ginibo na pala na ice cream so kamuti. adyo problema Sabi ni Manong Siren, paguli ko ngaya tabi ngaya boss. Paguli ko ngaya ta lutoan ta ka man niya native na manok. Tuhugod ta man niya sa kawayan. ang mas May palaman ngayang tanlad. handang Yo, sabi man ni Kapraol Bobier Villanueva, magtaram ka sana. ang ating sandigan. Ta matuhog man kitang native na manok. Asa sayaw ng pagas. Dakol so seafoods duman sa isla kaya lang dahil man talaga ko nagkaunta delikado. Sa Bata mainiton sa panahon. Yo, tanggol taga mainiton sa panahon tabi. sa Mamlis man lapas kapos mainiton sa panahon. Mr. Kasuod ma, Botana dipisil na. ng pag-asa. Dahil ako nagkaon kan seafoods. Sa masa Iba man nga pa nang gusto mo, seafoods. may paninindigan. Malasakit sa kapwa. Yan na naman tayo. Tanggol Oy! lingkod sa tuwi. 1 minuto tabi bago mag alas 8. So iba pa niya itong pag-restorya dumana sa naipadagos ta sa 10 to 11 Pag-asa sa 107.7 radyo natin Tabako. Bagong Malinaw kita dyan ano. may paninindigan. Sige. Malasakit Param na kita digdi muna sa programa. taga
Sa pangaran po ni GM Maestro nila doon ni SM Sir Tony. Tuwina Sa pangaran ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Boses ng City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Renier Burse, Aging Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, congrats! Aga Siyempre yaon man dyan si ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabor, kang barangay Estancia, Saya BM Attorney G. Ayo Bonggao, BM Carol Siga, and Vic Siga Jr. Malasakit Yaon man dyan ang C. Braga Eastliner. Tagapagtanggol Hoy, sa pangaran po ni Dugabos, mga tugang mga kabayan, Mr. salamat tunon sa pag-antabay nindo. Paki-follow, like, and share na lang kan sa tuyang programa ngani pong mahiling man kang iba. Chacha para sa Ako po tabi ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. may Sa Atyan and sa Lunes naman kita mag-iribanan. Ano? kapwa Happy weekend po sa Gabos. Tanggol Iringat po kita, ha? Kod Adios, amigos! Domo arigato. Iringat po. Happy weekend. Bye-bye! Boses ng pag-asa Asinrupa. Para sa masa Sayaw ng pag-asa May paninindigan Malasakit sa kapwa Tagapagtanggol Tagapaglingkod Sa tuwina Asinrupa. Mr. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.